naman ng aking asawa. Isusurprise namin siya. Flowers. Mat. Dahan. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Blow the candle. Blow. Ay. Mainim mo isa. Isa. Okay, isa. Uy. Happy birthday, Mama. Birthday, Mama. Bigyan mo kay Mama. Kiss mo si Mama. Nahulog. Mama, sa'yo. Happy birthday, Mama. Matanggal pa na sa kandila. Happy birthday. Mapa, tinan mo nga nangyari, oh. Aray, ang init. Ba't kasi? Ala! Ama, di ba number 4 ka na, number 1? Ilan? Number 1. Ilan? Number 1. Number? 4. 4. Tsaka? 1. Okay. Happy birthday, Mama. Love you. Mama.